Борук-сорук кеме, Кээьиилээх оттор. Бу хартыынаны Исаак Левитан тыһынча агы сөз тоҕуон сыллаакка суруйбута. Хартыынага койукку сайыҥҥы киэһэ олус кэретик ойууламмыт. Биһиги харахпытыгар улахан да улахан Кээьиилээх оттордоох киэҥ ходуһа көстөр. Ходуһаҕа туман түһэн пейзааһы бүрүйэн бытааннык сыҕарыйан иһэр. Киэһээҥҥи халлаан өссө да сырдык, ол эрээри саҕахтан сыыйа хараҥаран иһэр. Хартыына үөһэ өттүгэр киирэн эрэр күн бүтэһик сардаҥалара ойууланан көстөллөр. Киирэн эрэр күн хамсаабакка турар Кээьиилээх оттор бу барыта күнүс уонна түүн көрсөр кыл түгэнин, күүстээх үлэ кэнниттэн уоскуйууну, нууралдьыйыыны көрдөрөллөр. Хартыынаға дьоннор суохтар, ол оннугар кинилэр күүстээх үлэлэрин түмүгэ Кээьиилээх оттор тураллар. Билиҥҥи кэмҥэ бу хартыына Государственной Третьяковской галереяға харалла сытар.